Kardom, pini adap birta along pen neli Sami Jili Hansepi. Non birta angton pen arju-ik tha. Korkanthi constituency kaparlo lapen Samelangso police station angkang Chiringti pen Jarop arong adak dolong kavedet pen lang kethe ajok rat atum kedam kevang penang an kesung phonanglo. Kesung kepho arat atum sorkar aphan prapjin pen dolong lapen boulder pitching kaselam ponji aphan kachiningri padopon. Haladak kedo ahavar arat atum tovar kave ajok ningkreng apor sitame langroi si kekap nang. Bonsitame non barla apor ke lapu ta un-edetlo. Athe ke lang le kethe lote parai harai kekapji aphan ta lang si vek nangkok titi. Bangso roi kapdet sitame halapu anat rong phli dolang. Halapu kedo arat atum keso ke-un-e kacheponji aphan sitame penang kesung chechak nang rintilo. Halabangso adim along langroi arai masapso kedo atovar mate alongle sitame kangrai bom ajok non ke tovar so ta avedetlo. Lasi haladak kedo arat atum non kekhibom Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon asorkar atum aphan sitame prapjin pen boulder pitching lapen dolong abang ke prapjin pen nangpi nangji pusi haladak kedo kesung kepho vek arat atum kesung keboi alamthe Karbi Anglong Live aphan nangchethanlo. Lasi labangso aputhak aphan sitame nangtum sitame netum inglong arat pusita inglong arat atum sita nangtum aphan la kadokave vote pi pensi nangtum aphan pehai si nangtum arleng the ta manlonglo, CM manlonglo, EM manlonglo, lapen apar sitame MP, MLA ta manlonglo. Apotsi netum inglong arat pusitame netum ta sana tha akesung ke netum ta do ingtungte joike le dolong, joivan le dolong, lapen mesen me-et pen le dolongte pusi netum ta ning hang. Lasi bikhekkoi netum kaningje kangtung ke la-anlo. Non kacharibom BJP asorkar atum sitame netum aphan la kadokave langra netum ta kedam kevang aphan keso un-e kechepon chevan kemesenji aphan la lang pen bikhekkoi kesung tovar kesung aphan alamsi netum ke chiningri ponlo na. Langhin pen Sarpangri Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Paipai niphai 14 arni anerlo porphai 2 malom Assam Chief Minister barim Prafulla Kumar Mahanta Bokajan along vangsi Karlitang Baburam Bey ahem along humri dam. Birta kelongdun ateng ke alangli Dima Hasao rongsopi pen kachevang ahutsi Bokajan along ta nangvorput pusi pachini. Bokajan along jasemet kahumri dam lake Karlitang Baburam Bey ahemsi kahumri damji pusi pachini. Assam along AGP sorkar kachari ahut Karlitang Baburam Bey ta Karbi Anglong pen ke inut HAD minister arpu kepek pontang abangphulo. Ihut isi ke Ratchari aparty along ta sai klem rapetlo. Apotsi alangli kedamtang Jakhong niphai 21 ajo kopai kelangno pen ajok labangso apirthe pen che-osi chom chevoi juilo. Laso aputhak kachevoi ahut nangpaledun longledet ajok pen ningduklo. Bonta non apor kimi chelongsi ahem asor atum pen kachetongji aphansi nangvortekang rai pusi pachini. এইখিনি কৰিবৰ কাৰণে আগবাঢ়ি আহিব। আৰু মই ভাবোঁ যে আছু নিশ্চয় উপযুক্ত সময়ত উপযুক্ত সিদ্ধান্ত ল'ব। ভাৰতীয় প্ৰতিজন নাগৰিকৰে অধিকাৰ আছে নেশ্যনেল পাৰ্টি বা যিকোনো পলিটিকেল পাৰ্টি কৰাৰ। গতিকে সেইটো কোনো বাধা নাই। কিন্তু অসমৰ স্বাৰ্থ ৰক্ষাৰ কাৰণে সৰ্বভাৰতীয় ৰাজনৈতিক দল নহ'ব, আঞ্চলিক ৰাজনৈতিক দল এটা অসমৰ স্বাৰ্থ পালন কৰিব। এইখিনি কৰিবৰ কাৰণে আগবাঢ়ি আহিব লাগে। আৰু মই ভাবোঁ যে আছু নিশ্চয় উপযুক্ত সময়ত উপযুক্ত সিদ্ধান্ত ল'ব। ভাৰতীয় প্ৰতিজন নাগৰিকৰে অধিকাৰ আছে national Anparta non ephrang jong nangkeleji MLA kilik ahut song ajakong kapangtang ponthuji aphan pura Bokajan along kedo AGP klembang atum pen chingki chethan tekang. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Ingdeng 74 Independence Day apharman pachetongdunsi Assam Swag Boys team pen thihek pen kabondapon Value of National Flag mate Detpi Alama Ardi pu alamarjan kangpupon. Detpi alama aphan ko-ansi aman pipon nangjima lapen ko-ansi ardi pipon nangjima aputhak Volongkom Aji along kedo Assam Swag Boys atum paterpisi thihek pen kabondapon Value of National Flag pu alamarjan kedamtang Paipai niphai 10 arni Volongkom Aji Recho Hidi thanbang Prabhat Darphang ahem alongsi pherangke Lambudhar Bora pen camera along mir alek veksi bangso lamarjan ingpuponlo. Chethanpon me Assam Swag Boys abitung pen kedamtang arni ta ajahak thihek alamarjan selamponsi rat atum pen ahirjume longponlo. Lason thakthaksi non adihu sitame Independence Day pen pachetongdunsi rat athengno puthot keduk kesung kangnek kaningje lapen kachebohong kacharbo pachingvoikung Value of National Flag pu thihek pen alamarjan paklangponlo. Bangso lamarjan along kacheparjan atum ke Rajpal, Mahuk Ahmed, Sanjeev Nasir lapen Rupam atum henlo. আৰু চুটি ছবিটোৰ মূল উদ্দেশ্য হ'ল বাস্তৱৰ ওপৰতে। বাস্তৱত আমি সদায় দেখা পাওঁ, স্বাধীনতা শেষ হোৱাৰ পিছত আমাৰ ৰাষ্ট্ৰীয় পতাকাখন য'তে ত'তে পেলাই থৈ যায়, মানুহে পৰি থাকে, কেতিয়াবা মানুহৰ ভৰিৰ তলত গচকি আছে, কেতিয়াবা গাড়ীৰ চকাৰ তলত পৰি আছে, কিন্তু সকলোৱে দেখিও নেদেখাকৈ কিছুমান মানুহ গুচি যায়। তো মই সকলো ৰাইজক এইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ যে আমাৰ ৰাষ্ট্ৰীয় পতাকাখনৰ মূল্য অকল স্বাধীনতা দিনত নহয়, সকলো সময়ত। স্বাধীনতা শেষ হৈ গ'লে এইখন পতাকাখন ঘৰত নি পিনে বা ক'ৰবাত ভাল জেগাত ৰাখিব লাগে। কাৰ্বি আংলং জিলা বকলীয়াঘাটৰ এটি চালিকীয় অনুষ্ঠান আছাম স্বাট বয় টিমছৰ উদ্যোগত স্বাধীনতা দিৱসৰ লগত সংগতি ৰাখি এখনি চুটি ছবি, জাতীয় পতাকাৰ মূল্য নামেৰে প্ৰস্তুতি হাতত লৈছে। এই ছবিখনিৰ এটাই উদ্দেশ্য, স্বাধীনতা দিৱসৰ দিনা স্বাধীনতা দিৱসৰ যি কাৰ্যসূচী, তাৰ কাৰ্যসূচীৰ পিছতেই পতাকাখনৰ যি মূল্য, সেই মূল্য বহু লোকে পাহৰি যায়। এগৰাকী পাগলৰ জৰিয়তে জাতীয় পতাকা বা আমাৰ ৰাষ্ট্ৰীয় পতাকাখনৰ যি মূল্য, সেই মূল্যখিনি আমি দাঙি ধৰিবলৈ। News Desk Report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Paipai niphai pho arni pen Kolomsing Terang achor Malin Ronghangpi Volongkom Aji Ajirpi ahem kedamji pu pen hem pen barjui pini an nikep plengdet aphi ta ahem chelelelang. Lasi prapjin pen hem chevangnoi pusi ahem asor Kolomsing kachiningri. Malin Ronghangpi asopi Lijir Terangpi aphan ahem chebi tekangkoksi kedamtang Paipai niphai pho arni Volongkom Aji Ajirpi ahem kejui damji pura kebarjui pen pini arni anta ahem kachelele rek ajok ahem asor Kolomsing Terang ahin pen adon arap ahem anta chiri damlo. Bonta klardak kachini kavedet ajok Paipai niphai krepho arni alangli sai jokje Diphu Karbi Anglong Live asai hem an vangsi alangli kesung keboi aputhak nangchethan tekang. Alangli kachethan tekang ateng ke asopi aphan hem che-o tekang bup pen ajirpi ahem kachedamji pu pen non anta kevangvedet ajok asopi Lijir Terangpi abang ke apai aphan kachingtung pen kachiru kacharnap lok pusi nangchethan tekang. Lasi Malin Ronghangpi nahok le do sitame prapjin pen hem chevangnoi puta kachiningri padopon. Anparta Malin Ronghangpi aphan madu le theklong pusitame 6901441576 phone number along nang call pen nangpachinivek tha puta achor Kolomsing Terang ahin pen Karbi Anglong Live asai hem along kevang ahut kachiningri padopon. Karbi Anglong Cycling Club atum ingdeng throksikep ra phli Bharat kejok van katalon arni pen pachetongdunsi Diphu pen Manja adak cycle kevek asai kedeng along CEM Tuliram Ronghang ta vekdun. Kedamtang Paipai niphai krepho arni Bharat adangpi prekjam a-state lapen district along ingdeng throksikep ra phli Bharat aso atum areng kelok atum pen kejok van arni katalondun ason thakthaksi Karbi Anglong district ahempi Diphu arongsopi along sitame ingdeng throksikep ra phli Bharat kejok van arni katalon pen pachetongdunsi Karbi Cycling Club atum kapatirpipon along Diphu pen Manja adak cycle kevek asai dengpon. Labangso cycle kevek asai kedeng along Karbi Anglong Cycling Club amaiphu Mukul Kathar, kongchunbang Arvind Kemprai lapen klembangphu klembangphi atum kachopha ateng Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alohi sarpo aman pen chetongdunsi cycle kevek kechenglongji aphan ingpu pidunlo. Diphu pen Manja adak cycle kevek asai kedeng ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang sitame parjangjet pen cycle vekdun. Chethan ponme cycle kevek kejoi ke kali, lata Diphu pen Manja dak kacheleng atovar ke ko-an si keme kaheno ma maduta chini hormu. Bonta CEM Tuliram Ronghang alangli ke arnivang ta okpran apharman ghonta 2 a-ok kachepherang ver ajok arta 20-25 malom areso atum asonsi cycle kevek parjang dunchot ke lamso kali. News report Diganta Teron, Karbi Anglong Live. Pini adap birta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.